Fomba baka tahia. Fomba baka tahia marigny. Olo koa fa tsy etsy valinitra atao korialy. Zana koa fa tsy intena tsy anana raha fa tsy manjary. Fomba baka tahia za magnontany valy. Koa fa tsy ray mandeha niteraka tsy regna volagna. Ampisegny sody holo kaly ho toragna. Koa fa tsy avagna tsy ampiagna. Mahitinao ten'olo lavo tokiagna. Raha fa tsy tombony amin'ny tena tsy jiregny. Ny mety atombony ankila io vonegny. Fomba baka tahia. Olo tsy etsy ataony ny faty. Olo andamangy favoazana ivokivagna rasana taratasy. Olo tsy fankahetsy miaro kapila raiky. Olo karanao atao mantsiny baka izy teky. Fomba baka tahia eky. Mahita vahiny havy montso. Fomba baka tahia zandry. Nikoragna amin'olo be fofokoaigna tofony. Fomba baka tahia ary baka tamin-jovy. Malo amin'ny ray aman-dreny mikaiky hondry. Fomba baka tahia. Anao baka via jijia. Olo tsy maty sofiny tsy amitandregny. Volagna mbo tsy latsika antany fa sarombaigny. Mahita olo be mikoragna tsy mamiteky matsinitsiny. Fomba baka tahia. Olo koa fa tsy tianao aratsiny. Anao baka zegny. Fomba baka tahia zandry. Miaraka mina amin'ny ray aman-dreny rô mbo tsy voky fa magnambela sotro mitsakatsaka. Fomba baka tahia manafo. Mahita rafozana milefa iagny tsy taka. Voky mamory kapila nano. Fomba baka tahia. Anao ray aman-dreny kekatoaka ka inao koa zany fa anao ataonao namagna. Anao zoky olo amin'ny tanàna edy mamoriky zafy. Olo kibo araiky mifamono faty. Lohateny nanjary soma tsy ajegna miaraka rô diso sasaigna. Fomba baka tahia. Tsy mahemby tamy toetry. Fa avoazagna ambony tragno sosy mitoetry. Nanjary tsy mavozo razana. Raha mbela eo mare tsy hita vaky fasina. Fomba baka tahia. Miteky tany firenena digna. Azovy nagnambara. Havagna fahay andriagna. Fomba baka tahia vady babanao hilainao manafo. Azovy ny volagna fa vadiny mamanao tsy fadianao drako. Bongibongy agnilan-tsaiky. Kabary sy tokony aboaka rô naboaka feky. Rango atragno alaigny sary fa amin'ny tanàna. Karaha olo tsisy fetry na hoe lany fianakaviana. Fomba baka tahia manafo. Lehilahy samy lehilahy fa nindrifeny fanambady. Ioma nambarany dady sa nahelany vaiavy. Tsaiky tsy joregny. Fomba baka tahia. Iomanao sa n'olo hafa. Asia vavaligny fa olo tia hainy marigny misaotra.